Tuzan lei kan pastor te upat peknak conglawmhnak ni ah Bawipa nih caan hmang kho ding in caan ṭha a kan pek caah a hmasa bik ah Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Tuchun caan ah biatawi chimnak Pastor Appreciation Day ah biatawi chimnak caan a ka petu nan cungah tampi kai lawm timi zong kha ka van chim duh. Le Bible ah hin kan pastor te hi zei ruangah dah upat pek awk an tlak timi kha Bible caah hmun tampi ah kan hmuh i kha kan hmuhmi kha zaangfahnak tein pahnih te ka van tar i khakha kan fale nih zaangfahnak tein ka Bible ca thimmi te kha nan van kan tar piak kho hnga maw? Vei lo si le nan rem caan ah van kan tar piak ko ne u la ti. Ka hin ka van rel lai keimah nih. Bible cahlun zongah kan hmuh i Bible cathar zongah kan hmuh. Cun pakhatnak ah Jeremiah dal thum caang 15nak te kha van rel ta u sih law. Cun ka lung a ka tongmi tuukhal kan pek hna lai i fimnak le hngalhthiamnak in an in cawm hna lai. Fimnak le hngalhthiamnak in an in cawm hna lai. Pahnihnak ah Baibal cathar ah ka van rel ṭhan duhmi cu Thessalonika kuat khatnak dal nga caang 12 le caang 13 te kha. U le nau hna, Pathian nih nanmah hruaitu ding le cawnpiaktu dingah a thimmi nan lak i rian a ṭuanmi hna kha upat hna u. A rian an ṭuan ruangah hmaizahnak a sang bik le dawtnak ngan bik kha pe hna u. Tikhan Baibal ah fiang tein kan pastor te upat peknak kha nan tuah awk a si timi kha fiang tein kan hmuh. Asinain upatnak pe hna u, hmaizahnak a sang bik pe hna u, dawtnak a ngan bik in daw hna u, a ti nain khakha kan tuah khawh lomi cungah khan a hmasa bik ah kan pastor te nan pali in kan ngaithiam u timi kha a pakhatnak ah chim ka van duh. Le hika kan pastor te hi upatnak zei ruangah dah an phut kan ti si ahcun, pakhatnak ah cun kan pastor te hi Bawipa nih chiti a thuhmi hna an si ruangah khan, kha ruangah khan rian thianghlim, rian ṭha tuk a ṭuanmi an si i cu ruangah cun upatnak kha pek ding hrimhrim an si timi kha pakhatnak ah khan. Cun a pahnihnak ah Baibal Cathiang nih upatnak nan pek hna awk a si, a sang bikmi upatnak nan pek hna awk a si, dawtnak sang bik le hmaizahnak sang bik nan neih awk a si timi kha fiang tukin a kan cahmi a si caah khan khakha zumtu kan zapi te nih khakha thar in kan theih ciami van theih ṭhan dingah ka van chim duhmi a si. Le ngakchia hna nih vei kan zei lo rawl an ei duh ngaimi chick Chick-fil-A ti si rua ka ti. Khikhi khikhi an CEO pa nih khin bia a rak ti a rak halmi cu mi zei bantuk hi dah zei lo thazaang pek haumi hen si tiah biahalnak a rak tuah. An rak timi cu biahal zeilo thong a tlami, a lungre theimi, thih le lohnak a tongmi pawl, lungre thei pawl hi thazaang pek ding cu an si tiah mi tampi nih an leh. Asinain anih nih a lehmi cu thaw neimi paohpaoh nih hin thazaang pek kan hau tiah a rak chim. A hmaan tuk. Cucaah cun thaw neimi paohpaoh nih hin pastor tihi nih hin thazaang pek kan rak hau. Cucaah cun thazaang a kan petu dingah Pathian nih a thimmi hna cu kan pastor te hin si. Thazaang, thlarau thazaang siseh, taksa thazaang siseh, thinlung thlarau thazaang nan kan pekmi cungah hin kan i lawm tuk timi kha a pakhatnak ah van chim ka duh. Cun kan caah nan tuahmi vialte cungah kan i lawm. Cun kan Khrihfabu chungkhar pumpak caah a phunphun in nan kan bawmhmi cungah kan i lawm. Kan caah hin pastor ṭha tuk nan si. Zerhfate thawngṭha nan kan chimhmi ah thlarau thazaang nan kan pek lawng si loin lungthin hnangamnak zong nan kan pek chih. A zungzal in kan zawn nan kan ruah, thla nan kan campiak, nan cungah kan i lawm tuk. Kan Khrihfabu caah hin pastor ṭha nan si. Nitin nan tlonlen ah nan ṭhatnak kan caah zohchunh tlak nan si pinah nan hmurka in thazaang tampi nan kan pek. Nan, nanmah bantuk a kan dawtu pastor kan in neihmi hna hi kan caah Bawipa thluachuah nan si. Nan cungah kan i lawm tuk. Ngol loin dawtnak le siaherhnak, zawnruahnak lungput he nan kan dawtnak cungah hin kan i lawm. Nan kan hruainak le nan vision hi kan Khrihfabu ṭhanchonak caah a herh taktakmi an si. Kan pastor te nan dihlak nan rianṭuannak ah lam in hruai ko hna seh law nan chungkhar cio ah thluachuahnak in pe ko hna seh. Kai lawm. Le khakha hmur laka in kan van chim khawh tawk siseh law a tangmi hi Khrihfabu nih kan dawtnak langhter ve kha kan van duh hna i zaangfahnak tein kan pastor te kha hi ka pilpit cungah van kan kai piak u law khakha Khrihfabu min in dawtnak chim tlak lo te langhternak kan van tuah lai i cu hnu ah cun kan nu bu lei khan nan van peh lai i cucun Sunday school lei in cucun mino lei khan nan van peh te lai timi kha thawng ka van in thanh hna i. Si kan pastor te tunai kan van chim bantuk khan Khrihfabu member caah zeitik caan poah ah thla nan kan campiak nan kan dawtnak a lian ngan tukmi hi kan i lawm tuk timi kha tunai hmurka lawng in kan van chimmi kha a za kan ti lo vi hika hin kan dawtnak a dang langhternak kan van nei lai kha kha nan kan cohlan piak dingah Bawi Khrih min in kan sawm hna i cucun kha kan van i pek dih tikah khan thangpi in lawmhpinak kut van kan bengh piak dingah kan sawm hna mu. Nubu le Sunday School le nih khan van kan pehpiak dingin ka van in sawm hna. Nin chun caan ah kan pastor te hna upat peknak ni zong Bawipa nih dam tein a kan phanhter ṭhan cang. Kan pastor te an dihlak cungah hin lawmhnak tampi kan ngei. An kan dawtnak cung zongah kan i lawm tuk hringhran. A tang rihmi, a ra lai dingmi Pathian rian an ṭuannak zongah Bawipa nih nunsaunak, damnak pe hna sehlaw a ram kauhnak ding caah ṭhawng chinchin in thluachuahnak pe ko hna seh timi te kha van chim ka duh. Nubu hna nih ka hin kan pastor te sinah lawmhnak langhternak laksawng tlawmte khi kan van timhtuahmi te um le cute cu a kan cohlang dingin ka van in sawm hna. Siseh, hika hin kan nih zong Cheer Ministry lei in kan pastor te hika hin CBMC Future a simi hna te kan fale ca thla na kan campiaknak siseh, cun Khrihfabu na kan hruainak cungah kan i lawm tuk tinak te ah hika hin laksawng chimtak lo te kan rak tuah ve i cucu na kan cohlannak dingah hika hin Bawi Khrih min ka van sawm ve hna. Si mino lei zong nih kan pasa te nan pali te cungah kan i lawm tuk ti langternak laksawng te kan tuah ve i hi laksawng te na kan cohlan piak ding kha kan i sawm ve hna.